Finally guys, welcome to Tawang. Tawang kedam jipan ke kadoka vita a dream place se bonta lapuan kejui ke kali. Dipupen jong si damji plutang te 265 km an travel punangji. Lana PC Arunachal Pradesh Bhalukpung arong leji. Bhalukpung pen 273 km puthot travel that ana PC Tawang le damji. Gari pen ke travel loksi 500 plus km an damangji. Borop kejui ining arong o bonta Adim ke pali jipan bangke idub do o tangte pini video nare tum kadok veta nanglang nutha karbiang long pen Arunachal kedam vlogs hem pen number pen non ke ajolo dak siluni janong sdolo Tawang kedam iphan ke isi ning karong tabdolo apen isi bangke kamathalo long journey kedam jipan ipu ke chimatha bonsta me feelings vibes bangke ning arong na thusidam bomlo Lasi iprang kopi to man jine labang lang thuno labang genitum Tawang kedam je agari lapen ke atim mets lo nijani ka start pon lake siluni jan pe sipang cheng ponno siluni jan tu techpur nang le depen ke non ke thot bus alar bang ke non ke gari sosi ne tum pon punang po 265 km travel that pen Arunachal gate Bhalukpung an lipon lo asam ben pina an wang that pen no man ke Arunachal Pradesh gate long an bang alon ladak inner line permit ladak kaduka wiki bang tum anta gate long en ponang po gate ang ludet pen temperature pen ke situation high bang chilar bom lo ladak RVR le lang pusname inglong sa se laben tumon bang tanfik an ahok sipu ladak tuwa bang premi me ang song pen abyar same che chaplot an pen ajo pen ke travel kilak ong non bang ladak kaduka veta breakfast ki choi phansi chonghong lo pirangan inglong ke kangkang nang alu det pen non bangke kosono pune bontas sa point pusila dak Google Map lo mangke kiklang ang som pen si lain pledang te lang lo hala pupel lo tum kibang mangke kadoko vita an kangchir sa sil non mangke pinangan long journey bang det pen non ke are tasi an hai bang chupon lo an chu det pen puthot travel thulo langtha kadoko vita tuwa bang bute inglong ang song itip ka mistake lo prutang te arlok lo Arunachal ki bang pen tunnel ki phut cheng lo lake nechi phut tunnel pusipu Arunachal bang ji prutang te nang tum kapre nature hin bang ke me pikhangjang inglong arlok lo pen ke tumon la pen ke jasmet language me la clean pikan ili tumong siloni do same siloni phan bute la tumang chpak clean pikan asap tar tum dak kiter theklongle la vlogs kapna ji phan bang ke isi Nepik adim lo Arunachal nang ludet pen penang anjong sinang travel lo pulatan te Indian Army theklong pikje RVR lelang pustame army camp size army ke ong angbong Arunachal Pradesh lake second position long sidudun lo athe China border pen kacheti bok het pena jok ladak si LAC line of actual control military control phan ladak si bipon lo lun se pi al sang ti Arunachal rong si dam pulutang te nang tum plain area ke theklong le kadoka ve angton ta inglong size guys langtha inglong lo inglong along si hem ka chicken no sai se kato ka bito anta pinangan bang det pen mon man ke bom dila po Adim lo Labangso flex ka injar pen masi ining bang break dak lo ireng ang mi ki thur bang ate ladak ki sun pen ke tumon bang break dak lo snowfall tumon bang siri tum phang ke ro lo guys woo tumon bang sam pik an lo dak lele lang bonam actually 100 km nang lang nitum Tawang ke le yiphan ke samela dak nang si hala snowfall mate snow ice la borop tumon ke non pe si bang jelo long lang tha dak bom dila long mate Arunachal long usul cute pic bom dila long sang det pen puthot dirang an ke pale dam dhuji phan travel thulo bom dila pen dirang ka chelo 37 km andolang ladak si ajo bangke sangnam po 18 hours dari chhadot pen lelelan onta gari henoda Good news. actually Att de medjobben till van. Till van. patuloy pen nang chithap kibang konang long ni jingthang krai da non bangke Anh lo tới chỉ đi anh lo. amen chili da lo Arunachal killing along pusipo Not kidding too. Tricking kalu pa pala yun. alam ayo hello Help us.
Anh thum thap no. Kadang long tum ha. Yang hongso di tuan Arunachal. Arunachal nang maju nang pusihan lo. Gari hiludak pina jok na ingting kuklo las non bank ke puthot ningwe ke duji hotel dirang ansi palidampo. Pini first day Arunachal ki bang mate Tawang ke palidam jipan first day bang ke nadang si kang ton ponpo ningwe ke duji a hotel angsong pen lolake ke do dim mate allocation men lake dirang puspu. Good morning everyone. Ada perang tour lo, ladak Arunachal pen. Pini bang ke puthot Tawang an palidam tupo. Kilak ke dolo, laban ke kiun elo ipu tame. Ate 1.5 night an nitum nang travel elo karbiang nom pen. Lasi pini bang ke asap tiredness te duko lo. Lasi kusom pun laban nang num pumo. Atau ini nitum kita hotel bang ke lah lo. Guys, lang tha ka do kita. Views on me peak. Hello. Good morning. Good morning. Hello kado beta. Dirang ejo dodet pen non ke puthot Tawang ke palidam thuji phan bar thulo. Patabe boha ke do pen nitum nang bar lo hong ma elo non bang ke puthot dirang patna podim long ansi nang sang thulo. YouTube channel sam lo. Na YouTube channel men. Nemen mato. Hah? Nemen mato. Hello namen dirang monte. Nemen ke Smita Hansipi. Like, subscribe pun ada. Smita Hansepi. Oh wow. Subscribe bang modai. Kado ko beta. Lah bang ni tum ke bang group tum anlo. Lah dan tum ke bang group tum anlo. Wow. Tawang dam de prang. Dirang patna long sin tum non. Kado ko anda breakfast chubo. Dirang patna long pinaan breakfast to pen non tum kado ko beta. Bar po. Oh! Safe journey! Pinangan ng travel that pen nitum kedam vegaji Adim dapen ke kimang vegadim a destination place bang ken nitum athengno sinang dolo nekai long first time lo ke theklongle ji lapen ke kedam long ji laso pen por achar pen ke theklongle anta ning karong bang breakdak an pin. Wow! Finally, pinaan ang travel that pen non bang ke Borop bang nimek athengno ang long long dolo. Woo! Oh my god. Pinangan inglong na alu that pen pinangan feet more than 10,000 feet ken itum nang alu elo. Tada bang ke kangsam breakdak an long lo. Tada bang ke Borop be same kangsam bang ke itum long lo feel long lo. Silapas kalu jipan ke pali jipan ke 13,700 feet nangji. Itum non more than 10,000 feet ken itum nang alu elo. Ladak bang kangsam long along. Jo, ladang no. Hala hai bang bute Borop se stilo lapen lapu inglong ang song litum kalu nangji ali putante lahan lo. Hala dak long asin itum Borop thalongji. Sila taner an nangli elo no mangke. Gamang depen. Sila taner. Oh kang sam isi. Finally sila taner. Hello, welcome to Tawang! Ladak sila tunnel pun theklongle ji ladak 13,700 feet alu nanji adu ko anta ladak photo chi an rengti lo ladak you are at 13,000 feet pu 13,000 feet konal ma pujante lapu hello laso inglong alu sin tum nang kalu pen jog lo labang ni tum kadok ka be karbang long men ke bang rapet group tum alo kadok be tum ke bang 60% itu Tawang tunnel long sedulun tum sila tunnel ki lud lo non mang gengke sila tunnel nang ludet pen. Woo! Finally guys! Tawang! Woohoo! Finally guys! I love Tawang! Woo! Go. Pinangan nang det pen. Jo, see. Woo! One selfie with Neli Arunachal. Woohoo! Neli are the best. Woohoo! Guys, Tawang lihat kome Borop.
Sila tanya pen non thot Tawang aged lutsi Tawang location an paledam po. Selepas tanya pen pinaan vangdet pen lat mon lake mon tagna podim nang elo. Mon tagna the monastery view homestay Tawang. Pinaan itu elo pen sang elo. Botam itu main destination ke aim dang bang lakem Tawang. Lasi ada mas non palain pali tupo. Finally guys. Woohoo. Halake Borop dulu. Selatan el pen pinangan kilometer vangdet pen non ke finally Tawang area nang le alo. Snowfall Borop juk pali ki phangke pini le thota un elo. Lasi puthot pini sitame hadak hotel charit pudemong sidopo ningve jo phat. Anang le dat pen kadung da kisang kila reng tilo ko solo kali. Kisang ngela jo. La lo ma. Oh, to baru lai lo ge. Pinapsi pat Tawang ke lepo enjoy. Tawang ke pale jipan ke lapan ki joy ki kali 500 plus kilometer travel that ana fisile le amji. Lasi Borop jo kejui ya video labangan tum next video lo masih tek pon long po next episode lo. Lasi pinya video lapan se kangton polo. See you in next video second part of Tawang.